Azul fell-awen, ass-agi ad wen-d-nawi tamsalt, yeɛni, d-iḍran llina kan, vite fait kan. Qqimeɣ kan, terren, iṣuni tilifun. Tenna-k azul a jeune homme, nniɣ-as azul a tajenumt, d lxir kan. Tenna-k d lxir, tenna-k wellah kan ad k-iniɣ, kečč une jeune fille meḥsub d taqbaylit, d ayen ɛyiɣ, meḥsub teɛya deg umenṭar neɣ je ne sais pas quoi, neɣ tenna-k bɣiɣ ad rreɣ aqerru, voilà. Ckiya ad tḥewwis aqbayli n wedrar. Amek i keččini les photos-ik deg udrar et tout, iban tḥemmleḍ adrar, ça veut dire d adrar, nekkini d win kan i ilaq. Ini-as y a pas de problème, mademoiselle. Tenna-k nekkini c'est une mademoiselle justement, tenna-k voilà. Ɛyiɣ di demoiselle-agi. Nniɣ-as même nekkini ɛyiɣ di le divorce, pourquoi pas ur nettuɣal ara ɣer le mariage? Eh ben tenna-k ihi tout va bien, un rendez-vous. Nniɣ-as déjà un rendez-vous. Déjà ass-agi nekkini sɛiɣ un rendez-vous. Tenna-k awaya ass-agi, ass-agi aql-i stufaɣ, ass-agi kan. Tenna-k ilaq ad d-truḥeḍ ar le McDo. Nniɣ-as y a pas de problème, mademoiselle. Imi tettwali muhaf ciṭṭaḥ lweqt yumayen-agi. Plan Vigipirate, l'état d'urgence, amek akken i muhaf géométro, yerna yekkat ugeffur mi hwa-yawen, yekkat ugeffur s waṭas. Nniɣ-as yezmer ḥal ad lexṣeɣ uqbel ad awḍeɣ s amiṭru déjà, u ad lexṣeɣ uqbel kra gar-aneɣ ad d-yeḍru. C'est pas bien. Eh ben, ddmeɣ-d ciṭṭaḥ la Clio. Wteɣ yeḥma umutur akken qqaren, cerɛeɣ-as umutur ad yeḥmu, ḥewseɣ-as ciṭṭaḥ la musique ara tt-iwten s aqerru. Démarré, iḥu, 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 armi mazal yiwet la station, wqeɛ deg yiwen n l'accident. D wagi mu qqaren problème la circulation. Sawiɣ-as, nniɣ-as a mademoiselle, y a un problème. Tenna-k acu problème daɣenni? Nniɣ-as d abucun a madame. Wa nniɣ-as ma ulac uɣilif, ad nbeddi ttiɛad dagi, ad nbeddi meḥsub un lieu de rendez-vous. Tenna-k nenna-d a McDo, a McDo. Nniɣ-as c'est pas possible a mademoiselle. Nniɣ-as abrid yugi ad yeddu. D wagi d problème la circulation, neɣ semmi-as abucun, neɣ akken d am-ihwa. Tenna-k nenna-d a McDo, a McDo, nekk d lmuḥal ad bujuɣ seg uMcDo. Nniɣ-as a mademoiselle, ffeɣ-d seg uMcDo. Ṭṭef-d atramway, yiwet la station, je te promets, ar d nekk ara ixellṣen seksu. Tenna-k la seksu, la taseksut. Nniɣ-ak-d a McDo, as-d s a McDo. Ay a mademoiselle. Werɛad nemlal, déjà i tḥerrmeḍ si seksu, ha? I tḥettmeḍ a McDo. A McDo déjà iwet-iyi s aqerru nekkini, c'était mon premier boulot. Ha? Amek akka ttwaliɣ a mademoiselle, icebbeḥ Rebbi. Zzwaǧ nekk yid-m. Ass-n ad nefk kan ad iɛeddi unebdu, neɣ ahat d lmuḥal akk ad d-yeḍru. Pour un simple McDo, t'as raté un beau McDo.